Sisimiormiunut qujanarujorujussuaq aamma Ole Inuusuttoq Olsenimut Sisimiut TV-aninngaanneersumut ilanngutassiinerannut taamatut qutsavigerujussuarpagut. Taava massakkut aamma Kujataanut nuulaassaagut, tassami Kujataarmiut aamma pilluaqqusisimappat, taannalu takulaarlartigu. Tassa attavinitsilaariarsinnarluinngooq. Tassa takusassiamik immiussamik maannakkut Kujataamiut pilluaqqusisut maanna takussavagut. Inuiaat ullorsiornitsinni pilluaritsi, ingammik Tunumiitit. Bye. Inuiaat ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi, ullorsiorluarniarisilu. Ilulissaniittoq qatanngutsigut, taavalu nunaqqatigut. Inuiaat ullorsiornitsinni tamaasa pilluaqquagut. Soorunalimi aamma Kalaallit Nunaanniittoq ilisarisimasagut tamaasa, kalaaleqatigut tamaasa inuiaat pilluaqquagut. Uanga pilluaritsi. Ilaquttat ikinngutsit ilisarisimasarpassuit tamaavissi inuiaat ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nalunngisarput tamaavimmik qamaannga pisumik pilluaqquassi. Asallusi. Qaqortumi inuiaat ullorsiornerni tamassi pilluangaaritsi. Qujanarujussuarli. Kalaallit Nunatsinniit tamassi inuiaat ullorsiornitsinni pilluaritsi. Ullumikkut ullorsiornitsinni tamassi pilluaritsi. Uliinamik ateqarpunga sinerissamiit tamassi nalunngisakka pilluaqquakka. Kalaallit Nunaanni inuiaat ullorsiornitsinni, ilaquttavut Danmarkimiittut pilluaqquakka. Nuanneqaaq Kalaallit Nunaat. Inngitsuusi tamassi aasarsiorluassuusilu. Qujan. Kalaallit Nunaanniit tamaasa ilaquttakka ikinngutsikka nalunngilersimasakka tamaasa inuiaat ullorsiornissatsinni pilluarit kalaalluarisi. Uanga aamma inuiaat Nuummiit Miki pilluaqquara anaanalu tamaasa. Taanna anaanalu tikinnissaa. Ilaquttakka tamaasa sineriammiit pilluaqquakka. Qujanaq. Ja. Aap, maannakkullu nipilersortunik tusaqqilaassaagut, tassa Glenn aamma Malu taakkua atussavaat Nikalloqinak, taanna Pelle Møllerip taalliaraa. Takanna. Nikalloqinak ikinnguna takullugu silataarsisoq nipaapputit oqassanatik isikkut pinnersoq pigalugu eqqarsaatit nalusaagut pigisatit takorloorpatit misigissuseqartutummi taattoqarneq piviusoq ataqqinaatilik. Nikalloqinaak ikinngunaaq takullugu silataarsisoq. Nipaapputit oqassanatik isikkut pinnersoq pigalugu. Eqqarsaatit nalusaagut pigisatit takorloorpatit misigissuseqartutummi taattoqarneq piviusoq ataqqinaatillit. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Malumut Kennimullu qujanarujorujussuaq. Ullumikkut aamma pisussat immaqa Nuummi eqqartulaarsinnaavagut, tassami taakkua aamma ilitungaatsiartumik Nuummi aaqqissuussanik assigiinngitsunik pisoqartarpoq. Tassa nalunngilarput ullaaq pisarnertut arfineq-marluk qaangersimalernerani Nuutoqqami pisoqartartoq arfineq-pingasunullu qamutilittarneq taanna qanorluunniit piareersimatigigaluarneq tupannartuaannartoq nipitorujussuusarami. Taanna pisarpoq, erinarsoqatigiittoqarpoq, aammalu borgmesteri Sermersuumi oqalugiarpoq. Borgmesterip tullia Nivi Olsen oqalugiarpoq. Tassa taama ingerlasarpoq, taava ullup sinnerani pisussat taakkua tikissinnaagaluarpagut. Soorlu Nuutoqqami pisoqartussaavoq ualimut assigiinngitsunik. Tassanilu oqarnitsitut Nivi Olsen Nuummi Kommuneqarfik Sermersuup borgmesteriata tullia Nivi Olsen tikilluaqqusissaaq. Taavalu nipilersorneq ingerlalertussaavoq takanani Nuutoqqami, ukua takornarniat sissiugaata timaatungaaniittoq taanna nunaminertaq. Tassani nipilersornerit ingerlanneqassapput, ilaatigut nipilersortartut soorlu Frederik Lange Band aammalu Nuummi eqaarsaartartut takutitsinerat Pele Møller Bandi. Taava aamma qaannanik kingusaqattaarnermik assigisaanillu takutitsisoqassaaq. Aammalu tivasoqarluni. The Bohengers Motors nipilersussapput. Taavalu Line Dansertartut aamma takutitsissapput. Naggataatigullu Sikasa nipilersussalluni. Illit arlaannik ilisimasaqarpit maani pisussanik? Tassa pisussarpassuit assigiinngitsut aamma aasiit inuit immaqa qaqqanut arlaannut siaasaajartorlutillu aamma sila alianaaqimmat ilimanarpoq aamma asimiittoqassasoq pinngitsoorani. Taava aamma taakku saniatigut immaqa meeqqanut makku asfaltimik titartaanerit, kiinnanik qalipaanerit assigiinngitsullu aamma takanani ingerlanneqartussaapput. Aamma qujanarluinnartumik sila aamma imaattoq oqartarnerattut nipilersoqataalluarama ullumikkut. Taamaattumik qularutissaanngilaq silami pisussat tamarmik silami ingerlanneqarumaartut. Taama taanna qujanartorujorujussuuvoq. Aamma ullorsiornitsinni aamma tulluarineruaa sila seqinnerluni. Taava tassa maannakkut naalakkersuisutsinnut saassaagut. Tassa nalunngilarput alianartumik pisoqartoq aammalu ullut kingulliit tamatsinnut attueqisumik aamma initoorujussuarmik. Taamaattumik pissusissamisoortissimavarput naalakkersuisuninngaanniit ullumikkut ullorsiornitsinni arlaatigut oqaaseqartitsissalluta aamma ilaatigut pilluaqqusititsilluta aammalu tassunga tunngasumik oqaaseqartitsilluta. Tassa taannalu aallaavigalugit isersimaqatigaarput isumaginninnermut naalakkersuisoq Sara Olsvig. Sara, tikilluarit. Qujanaq. Tassa ulluni kingullerni pisut maluginiarpagut illit qanimut malinnaaffigigitit naalakkersuisut sinnerlugit. Suu. Ullumikkullu ullorsiorpugut, qanoq misigisimavit? Tassa soorunami ukiut tamaasa ullortunermi nunatsinni nunaqqatigiit nunarpullu inuiattut ullorsiortarpugut juunip 21-ni. Aamma nalunngilarput nunarput, pinngortitarput, qanoq ittoq inuuffiginerlutigu, taamaammallu pissarititai aammali tigusisarnera, qanorluunniit ikkaluarpat ullortunermut ataatsimoornerput, nalliuttorsiornerput, inuiattut nalliuttorsiornerput ingerlattassavarput. Ukioq mannali soorunami allaanerulaarpoq, ippassaq ualikkut alianaqisumik Naalakkersuisuni sisamat qaangilaaraat ilisimatinneqarpugut inuit sisamat ujaarineqartut, politiinit ajunaarsimasutut nalilerneqartut. Tamannalu soorunami assut uagut aliasuutigaarput aammalu attortissimaarutigalugu. Suli ataatsimiittugut erfalasorput qiteqquppoq, silatunnguatsinni isigaarput erfalasorput qiteqqunneqartoq. Naalakkersuisut sinnerlugit ilaqutaasut, nunaqqataasut Uummannallu Sulluarmiut tamakkivillugit misiginneqatigalutigit oqaatigissavara qamannga pisumik. Aammalu nunaqqatigiilluta ulluni kingullerni qanoq ataatsimoortigisinnaanersugut takuteqqipparput aasiit. Neriuppugullu Naalakkersuisuniit inuiattut ataatsimoornitta nukissatut aamma atorneqarluarumaartoq eqqugaasunut. Taamaammallu ullumikkut aamma ingammik inuiattut ullorsiornitsinni suli annertunerusumik ataatsimoornitsinnik kivitseqatigiissinnaanitsinnilu takutitsilluta ulloq atorluassagipput Naalakkersuisuniit kissaatigaarput. Taamatut ulloqarnerput uagut inuiattut qanoq pingaartigiva illit isummat malillugu? Tassa pingaaruteqartorujussuuvoq ippassaaniikkunni inuiattut ullorsiortoqarnissaannik siunnersuuteqarsimanerit arlaqartut Inatsisartuni qanoq oqallisigineqarsimanerat atuarpakka. Tassanilu ilaatigut aalajangertoqarmat peqatigiiffii aamma qanimut peqataatinneqartarnissaat kissaatigineqartoq politikerinit arlalinnit takusinnaallugu, ullaaq mannalu pisarnitsitut arfineq-pingasunut Naalakkersuisut ullaakkorsioqatigeeriarluta maani Nuummiittut, Nuup saavanukarnitsinni ingerlaaqatigiinnerni peqatigiiffiit tassani aamma takugakkit tassa taanna eqqaavara ukiorparujussuarni ileqqorilersimasarput tassa inuiaat ulloq pigivaat, politikkikkut ulloq uagut piginngilarput inuiaqatigiilluta ulloq pigaarput tamannalu malunnarpoq kommunit ulluni kingullerni politiit eqqartornikuunermut kommunit pisoqartitsisarnerat tassa kommunillu innuttaasullu tamakkerluta nunatsinni ullaarnganni ataatsimoortarnerput taanna kusanarluinnarpoq. Aammalu naak ullut alianaraluartut aamma tamassuma malunnartinneqaraluarnera, malunnartinneqaraluartorluunniit ataatsimoornerput tassani qanoq nukittutiginersoq takoqqipparput aasiit. Aamma una aamma eqqaallatsiarpatit peqatigiiffiit tassa ilaatigut imannak inisseriataartoqarsinnaasarpugut imaluunniit tamatta taamaariata politikerinukua pisuusut imaluunniit politikerinukua imaaliortariaqaraluartut soorlu una inuit namminneq piumassutsiminnik, kajumissutsiminnik iliuuseqartarnermikkut kimiat illit qanoq pingaartigisutut isigaajuk? Tassa taanna ingammik inuiattut ullorsiornitsinni takusinnaasarparput. Aamma ulluni kingullerni ajunaarnersuartoqarnerani takuarput aamma nammineq kajumissuseq atorlugu inuiaat qanoq kivitseqatigiitsigisinnaanersugut. Tassa sapaatiummat ullaakkut ullaarnganiit Naalakkersuisut attaveqarfigineqartaqattaarsimavugut katersuiniartut ikiuukkumasut, tamannalu assut aamma attortinnarpoq, killitsinnarpoq Naalakkersuisuniit assorsuaq tamanna tulluusimaarutigisimavarput nunatsinni ajunaarnersuartoqartillugu taama ataatsimoortiginermik takutitsisinnaagatta, allaat nunatta kujasissortaani sumi tamaani Uummannap sulluanut ungasinnerpaasuniik allaat katersuiniarnerit ingerlasimammata. Taamatullu aamma iliuuseqaqataarusussuseq taanna peqatigiillunilu iliuuseqarusunneq sakkortoorujussuaq annertoorujussuarlu takusimagatsigu isumaqarpunga inuiattut nukittunitsinnik takutitsisoq. Inuttut nammineq piumassuseq atorlugu sulerusussuseq immaqa allanik utaqqiinnarani. Taanna siunissaq eqqarsaatigalugu uagut aamma namminiileriartornitsinni qanoq pingaartigisutut illit isigaajuk? Tassa taannaavoq nunatsinni atugassarput. Taannaavoq aamma namminiilivikkiartuaarnitsinni suliassamilu tassani pinngorartitassarput, inuit kikkuugaluaruttuluunniit ataatsimoorluta qanoq ittuugaluaruttuluunniit peqataatinneqarnissarput, peqataanissarpullu kivitsineq inunnik ikittuinnarnik ingerlanneqarsinnaannginnami. Inatsisartut naggataarmata partiit siulittaasui oqaaseqaratta oqarpunga nunatsinni sukarsuit aap inuussutissarsiornikkut sisamaapput, kisianni aamma oqarsinnaavugut sukarsuit 56.000 sinnerpaat. Tamaavitta inuttut ataasiakkaatut sukarsuaqataavugut nunatsinni. Tamaavittalu iliuuseqarutta, nukittugutta, peqataaguttalu qanorluunniit pisinnaasagut ikkaluarpata. Tassa taava aatsaat nukittunerpaamik inississaagut. Aap, Sara Olsvig, qujanarujussuaq maanga aggersinnaagavit aamma ullorsiorluakutsoorisi ullumikkut. Qujanaq ilissilu, tamanullu aamma inuiattut ullorsiornitsinni pilluarta. Massakkullu ilanngutassiamik aamma takusaqqilaassagut tassali Nuummiut pilluaqqussutaat taanna takoriartigu. Suu, aamma nuannerpoq aallartinnikuummat. Ja, taava inuiaqatigiinni pingaaruteqartorujussuuvoq. Ataatsimoorfiunermi nalliuttorsiorfiullunilu. Qanoq illit atortarpiuk? Assigiinngitsunik freerujoortarpunga taava peqatigiiffinni qitillutalu takutitsillutalu. Taava aamma sapaatiupput aamma takutitsissaagut line dancerluta. Taava sapaatiuppalliaasiit. Inuiattut ullorsiorutta sissiukkami sila ajunngippat taavalu sila ajorpoq Katuami. Tassa isumaqarteqara nuannarisaqara. Qanoq atortarpiuk? Tassa ullaaq najuukkiartortarpunga imaattumik. Kanunga kolonihaveni. Joo. Ullup sinnera taava qanoq atortarpiuk? Tassa malinnaarujoortarpunga ullormut. Inuiattut ullorsiorneq uannut pilaarakkaarujoorsuaavoq taama nunaqqatigiittut, katersuuppittut, ilaqutariittut, aamma mikinianngitsumik mersortunik isumaqartittaqaara taama nunaqqatinnut tamaginni saqqummiunissara pilersaarusiortugut isumaqartittaqaara. Ulloq taanna sulisarpit? Nunaqqatigiit katersuuttarpugut taava aamma aaqqissuussamik peqalaalerpugut, ilaqutariit ila kajumiilaqaarput, Tunumi sammilassarsilaartarmat kajuminnartunik. Ja, alaqqittugut aamma peqalaalaqaara. Tassa kalaalliusugut ullorsiortarfipput nuannersorsuaq. Sulisarpisi ilissi? Ullaarnganut erinarsortarpugut. So, kolonihavnimi tamaani. Taava ullup sinnera arlaatigut sumut atortarpisiuk? Siaasaajartorluta imaluunniit tassami igajartorluta. Imaluunniit illoqarfinni akuurusaarluta. Taava unnukkut qitittarluta. Qanoq ilinnut isumaqarpa taamatut ulloqarnerput? Nuannertaqaaq, nuannersupilussuusarpoq aamma amerlanerusariaqaraluarpoq taamatut. Inuiattut soorlu ataatsimoorfittut, ulloq taanna misinnartarpoq ataatsimoornerput, ullorsiornitsinni taama misigisarpugut. Qanoq ilinnut pingaaruteqarpa arlaatigut? Immikkuullaritut imannak annertuumik oqaatigisinnaanngilara kisianni akuusarpunga ullaami unnummut periarfissaqartilluta tassa tamatigut aallarsimanngikkaangama Ilulissaniitillunga. Poul Josefsen, inuiattut ullorsiornermut pilluarit. Qujanarujussuaq. Ilinnut ulloq taanna qanoq isumaqarpa? Ulloq taanna assorujussuaq uanga pingaartittarpara. Ullup ingerlanera malinnaaffigiartarpara sapinngisamik taavalu assigiinngitsorpassuit ila imaattortarmassuk, aaqqissuinerit assigiinngitsut malinnaaffiginiakujuttarpakka. Nuannertaqaaq assut. Inuiaassitsitsinni qanoq taanna pingaartigiva? Isumaqarpunga pingaartoq. Tassami ataatsimoorfissamik aamma ullormik ataatsimoorfissamik aamma aasakkut aamma pisariaqartitsisannguatsiaratta. Ilinnut inuiattut ullorsiorneq qanoq isumaqarpa? Tassa aallaqqaataanilli aallartimmalli pingaartillugu nuannarisorujussuuara. Aamma eqqaamalluarpara ukiualuit qaangiuttut aallarnerata missaani Qeqertarsuarmiinnitta nalaanni ila atorluartaqaarput nuannisartaqaagut. Aap, Ima illit soorlu sumut ulloq atortarpiuk? Tassa atorumanneruarpara ilassioqatigiinnermut. Ulluunerani nunaqqatigut taavalu unnukkut ilaqutariittut ataatsimoorfigalugu nuannersorujussuuvoq. Qanoruna pingaartigisoq inuiaassutsimut taamatut ulloqarnerput? Tassa aallartilermalli nuannaralugu aamma uanga akuersaarujussuarnikuuara ulloqartariaqaratta inuiaat kalaallit ullutsinni. Soorlu eqqaariikkattut aamma periarfissaqartaratta naapisimaarnissatsinnut ulluinnarni ilaanni angumerisinnaanngilattut ittunik ataatsimooqatigiilluta soorlu asimi illoqarfik qimalaarlugu ataatsimooralluta kalaaliminertuulluta kaffisuulluta aliikkusersuisullu ila nuannertaqaat. Tassa isumaqarteqaara uanga aamma isumaqarpunga pisissamisoorluinnaqqissaartoq inuiaqatigiinnguit aamma uanga kalaallit inuiattut ulloqarnissarput. Tassami qangaaniilli una ullortunersiortarneq taanna ingerlanneqarsimasoq. Taamaalilluni maannakkut aamma allanngulaarlugu ingerlanneqartartoq assut iluarisimaartarpara aamma pisoqarfiulluartaramimi. Qanoruna pingaartigisut taamatut inuiattut ulloqarnissarput? Tassa soorunami isumaqarpunga pingaaruteqartukuluusoq soorlu inuttut inuiannguatut uagut ataatsimoorfeqarnissarput ila ataqatigiinnerulernissarput aamma taamaalilluta immaqa aqqutissiisinnaavarput inuttullu immitsinnut pingaartilluta inuiaqatigiittut naleqartillutalu isigisariaqaratta. Aamma tamakku aqqutaasinnaasut ilisimalluarpakka. Aamma taamaammat isumaqatigiilluinnaqqissaarpara taamatut ullorsiortarnerput. Uani ulloq taanna pingaartorujuuvoq. Tassa imaakkami uagut kalaallit inuiattut ullorsiornerput tassa uagut ullorput. Illit qanoq atortarpiuk? Maannakkut meeraqalernikuugama. Meeqqakkalu tassa angalaartalernikuuvugut susoqarnersoq marseqattaarlugu tulleriiaarlugu. Persuarsiornikkaasorujussuuvugut. Aamma ulloq taannaqqissaaq freertarpugut tamatta. Qanoruna inuiattut ulloqarneq pingaaruteqartigisoq inuiattut uatsittuittut? Uannut imaakkami ila soorlu kalaallit uagut kinaassutsitsinnut kulturitsinnullu ila attuumasuugami taavalu uanga kalaaliugama tassami uannut pingaartuuvoq ulloq taanna kinaassutsinnut attuumasuummat. Kulunnguaq, inuiattut ulloqarnerput ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumalerujuuvoq. Uagutsinnut tunngagami nunatsinnut tulluusimaarutigisarpara ulloq taanna taava pingaartinniartarlugu ullorput taanna. Taava ilaquttagut ilaginiartarpagut. Qanoruna pingaartigisoq taamatut inuiattut ulloqarnissarput? Soorlu juulli pingaartinneqartarpoq. Nalliuttorsiutigisarparput. Taava pikisarpugut ulloq taanna. Kinaassutsitsinnut aamma tunngagami pingaartinnissaq imminut uagullu erfalasoqarnerpullu. Tamakkununnga tunngavoq, pingaartorujussuuvoq. Taamaalilluta Nuummi immiunnikuusagut sapaatip akunnerata siuliani takutippagut, qujanarujussuaq apersorsinnaagatsigit inuit. Maannakkullu isersimasutsinnut saassaagut. Hans Jukku. Aap, tassa maani nikorfaqatigigakka siullermik arnat siulliunneqartarmata Kimmernaq Kielsen isiginnaartitsiartoq tamassa. Kiisalu Kaali Olsen taalliortoq aammalu ulluinnarni ilinniartitaanermut aqutsisoqarfimmi suliaqartoq. Aammalu Kujataaniippoq, neriuppunga attaveqarluta tassa Leif Emanuelsen eqqumiitsuliortut pinnguartitsisut ingerlatsisullu siulittaasuat aamma peqataasussaassaaq. Tamassi oqalliseqataalluarisi. Siullermik immaqa. Yes. Kaali aperilaqqaarsinnaavakkit, illit kulturi qanoq paasiviuk? Immaqa tassami nunarsuarmi oqaatsit qanoq imartunersaasa ilagaa. Taama takorloortarpara ila. Suna tamaat ima inuup pilersissimasaat timikkut atortuassaarutitigut anersaakkut tassani ilaammat. Taamaammat oqaasii annertuupilerujussuuvoq Naluara suna annerusoq oqaasii immaqa Guuti kisimi annerungajapporluni taavalu aamma una sila pinngortitarsuaq universimi taaneqartarpoq. Immaqa taanna kisimi anneruvoq oqaatsimik. Aamma Kujataani immaqa nipaa misilinnissaatsigu Laaffi tamassa, neriuppunga tusaasinnaagama. Aap, tusaasinnaagukkit. Laaffi, illit kulturi ilinnut qanoq pingaaruteqartigiva? Immaqa inuuninni pingaarnersaavoq. Ulluinnarni inuuninni kulturi angisoorujussuarmik ila isigineqarsinnaammat Kaalip aatsaannguaq oqaluunnermini oqaatigisaattut. Taamaattumik imaaliallaannaq immaqa oqaatigissaarpianngilaq eqqoqqissaartumik oqaatigissagaanni taamaammat ulluinnarni inuunermi, ulluinnarni inuuninni anersaakkut tarnikkut timikkullu ineriartorniarninni taanna kulturimik pinngitsoorneqarsinnaanngilaq ullaakkut iterninniik unnuk sinilernissami tungaanut. Taamaattumik ilaatigut immaqa nassuiaruminaassinnaagulluunniit. Kimmernaq, illimmi ilinnut kulturi qanoq isumaqarpa? Uannut uku oqaatigerusutakka oqaatigereeriarmassuk kulturi aamma uannut isumaqarpoq ineriartorneq. Ineriartorneq ila imaanngilaq uunga kulturitoqqatsinnut kiggissimalluta inississasugut suli eqqumiitsuliorneq unaavoq kisianni ineriartorneq ila. Taamaanngikkutta suli qangatut neandertaleritta inuussagaluarpugut immitsinnut tassa. Ineriartoruusaarneq aamma. Ilissinnut aamma ulluinnarni suliassinnut pingaaruteqartorujussuaq aamma tamassi taamatut inooriaatsimik tassaniippusi, immersueqataasarpusi. Nunatsinni massakkut kulturimik oqalliseriaasarput aammalu killiffipput. Ilissi isissinni sumiippa? Kaali siullermik. Assigiinngitsunik inissisimavugut, kulturi tassa maluginiartarpara ila piujuartikkusutagut, erligisagut ingerlanniartarpagut. Kisianni aamma erligisagut, eriagisagut, taamaatiinnaraangatsigit nalliuttorsiornermi aatsaat saqqummertarlutik unittoortarput. Taamaammat ila kulturitsinni erligisagut aamma ineriartortittariaqarpagut. Taamaalillugillu uummarsartuaannarlugit. Allanngortinngivillugit pigiinnassagutsigit, qanoq oqassaanga. Inuusuttut qatsuttarpaat, nunarsuarmi unammillerteqarput nipilersornikkut, isiginnaartitsinikkut, allatigullu pinnguartitsinikkut. Taamaammat pingaartorujussuuvoq ineriartortuartinnissaa soorunami eriagalugit eriagisassat. Tassa. Suu. Isumaqatigilluinnarpara aamma taanna soorlu qilaatersorneq ila qujanartumik ukiuni kingullerni uteqqippoq, inuit qilaatersortalerput, ersigivallaarunnaarlugu qilaat. Kisianni aamma tassanngaanniit aamma ammaffiginissarput uagut allatut atorneqarsinnaanera. Soorlu assersuutigalugu aamma kalaallisuut imatut isikkoqartuaannarnikuunngillat. Aamma kalaallisuut ineriartortuarput. Imaassinnaavoq aamma allatut, kisianni eriagisassat soorunalimi ataqqillugit. Laaffi, illit ulluinnarni aamma qilaatersorneq annertuumik inuunerivat aammalu atugassaritisaat tassani naapitassallu assigiinngitsut naapittarpatit. Qanoq massakkut taamanikkut aallarteqqaarninniit massakkut qilaatersortarneq oqaluttuarisinnaaviuk qanoq arlaatigut akueriartuaarneqarpa? Suu, taama misinnarpoq. Tassa Tuukka Teaterimi ima ilinniartuullugu aammalu taanna sioqqullugu silamiuni 86-imi suleqataasarsimanini, qilaammik tigusisaleqqaarninninngaanniit sapiilliartuaarneq taanna peqqaarnikuuvoq, eqqarsartitsigaatsiarneq inuuninni ilaaqqaarnikuuvoq kisianni 2010-mi ICC-p Nuummi ataatsimeersuarnerani inngertartunut peqataanikkut, sapiillisaangaarlunga immaqa oqaruma, tassani saqqummeqqaarninninngaanniit ullumimut ineriartornera ingerlaannavissimavoq. Imatut una nassuerutigipallassuara uanga nammineq qamani anersaakkut ineriartornera ingerlakkakku inngertarnerup tungaatigut taamaattumik tunumiut imaluunniit inngerutit allat inngerutaataat uanga ilinniarnikuunngilakka ataasiinnarluunniit misilinnikuunngilaraluunniit atoriaraluarlugu. Namminerli qamani ineriartortikkusutakka taavalu inngertarnerup maani kitaani pingaartumik aamma ajoraluartumik qamitinneqarnikuusimasup ila utersaaqqinnissaanut suliniaqataanera suliniaqataarusullugu aalajangernikuullugu. Taamaattumik isumaqartarpunga imminut naliliiffigiuminaakkaluaqisoq kisianni taamanikkut saqqummerniarninninngaanniit ullumi sanilliutissagaanni sapiinnerujorujussuusunga aamma paasigakku, paasilluarakku taanna qilaat uagut nammineq inuiattut pigigipput taamaattumik ittoorinagu, qanorluunniit aamma uku taakani nikorfaqatigisavit oqaatigereeraa ila ineriartortoqarsinnaaneranik ammatitsineq taanna uanga aamma tunaartarigakku taamaattumik kisima naalagaasuuguma oqassagaluarpunga inuk kinaluunniit qanorluunniit inngersinnaavoq allaninngaanniit apeqqusinneqannguarani. Aamma oqartoqarneratut uanga aamma isumaqataavunga taakku eriagisariallit soorunami taakkua ataqqilluinnarlugit allanngortinngilluinnarlugillu aamma eriagissuagut tammatsaalineqarnissaallu aamma isumagalugu. Kisianni eqqumiitsuliornerup silarsuaa una kulturimik taallugulusoq, oqaluleriarassi ila paasileriarassi taanna eqqartorisi. Tassa eqqumiitsuliorneq ulluinnarni assigiinngitsutigut eqqumiitsuliorneq ulluinnarni inuunitsinni pinngitsoorneqarsinnaanngilluinnaqqissaarpoq aamma uagut eqqumiitsuliornikkut pinngortitat ingerlatsisut ullumi ullumikkut aamma aaqqissuussisimalernerput tassa ukiut arfineq-aappassaani kattuffissuaqalerluta ingerlanitsinni suli inerisaasoqarsinnaanera pillugu suligatta nuannaarutigalugu aamma oqaatigisinnaavarput tassa eqqumiitsuliorneq pillugu inatsiseqalerpugut, Inatsisartut akuerisaannik. Taavalu aamma ulluni makkunani tullinnguuttunilu eqqumiitsuliorneq pillugu aningaasaateqarfissaq aamma misissorneqarpoq. Taamaattumik suli inerisaasoqarsinnaaneranik assigiinngitsut aqqutigalugit suleriarsinnaanerput eqaannerusutut ippoq ukiuni siuliini sanilliulluni taamaattumik nuannaarutissaqartorujussuuvoq. Allamik isumallit soorlu ulluinnarni allatut isumaqarsoq imminut assersuutigummi allatorujussuaq allat isumaannit isumaqaruma. Taamatut allamik isumalinnit akerliusarneq sakkortooq pisarpoq aamma nakkarsaasoqartarpoq. Illit taanna qanoq isumaqarfigaajuk? Kulturip tungaaninngaanniit imaluunniit qanoq? Kulturip tungaatigut. Tassa maluginiagara tassa ukiuni kingullerni attaveqatigeeriaatsit nutaat pilernerani aamma ullaaq eqqartorneqalaartoq malugaara soorlu ajornanngitsuararsuarmik akerlerisat saassuteqarneqarsinnaalernikuupput massakkut periarfissat atorlutik. Tassa uanga isumaqarpunga aamma ullaaq oqaatigineqartutut akaareqatigiinneq, ataqqeqatigiinneq aamma taakkunani ilinniartariaqaripput. Qanorluunniit assigiinngitsunik isumaqaraluarutta ungasitsigigaluarpata isummagut naapiffissaqartuaannarpoq ila nuna manna ineriartortikkusupparput, inuiaqatigiit atugarissaartikkusupput. Taannalu isumaqarpunga ataatsimoorfigalugu kulturi immaqa liimitullusuup atorlugu assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarnerput, piginnaaneqarnerpullu atorlugu. Kulturi liimmiusinnaappat immaqa immitsinnut ataqqinerulluta, naligiinnerulluta attaveqatigiissinnaalissagaluarpugut. Ilissi kulturi una suleriaaseq suleriaatsit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit soorlu avammut kiinnersinnaaneq aammalu aningaasarsiutaasinnaanera kulturip arlaatigut ilissi takorloornikuuisiuk Kimmernaq? Tassami nunarsuarmi allat eqqumiitsuliortut atorluarpaat. Ila Islandermiu nipilersortartoqarpoq pikkorilluinnartumik nunarsuarmi tusaamasaassutigisaminnik isiginnaartitsisartut taakkua Islandimut qanoq kiinnaapput taavalu taamaasilluni aamma tassa Beatlesikkut Islandimi tamakku. Kisianni una eqqaarusuttorujussuuara taanna eqqumiitsuliornermik eqqartuinitsinni uparuartuini ilaat ilanngullugit. Eqqumiitsuliorneq aamma imaakkami kulturi ima isumaqartariaqanngilaq isigisassaq kusanartoq. Eqqumiitsuliorneq tassa imaappoq oqallisissiat, saqqummerfik, taava inuit isummersussapput ila kulturit uagut arlaannik isiginnaartitsigutta. Inissaqassooq inuit isumaqatiginnginnissaannut taavalu Kaali oqarneratut taanna naapiffeqarnissaq. Kisianni taanna ammaffigisariaqarparput eqqumiitsuliorneq kusanartuaannanngilaq. Kisianni taamaammat eqqumiitsuliorneruvoq. Ila. Tassa oqaatsit taanna eqqumiitsuliorneq initorujussuartut aamma eqqartorneqartartoq nalunngilara assigiinngitsunik isummerfigineqartoq. Kaali illit taanna aningaasarsiutaasinnaaneq avammut. Qanoq isumaqarfigaajuk, qanoq illit isumaliortarpit? Nunani allani sukarsuit aningaasarsiornikkut pingaarnerpaaq immaqa ilagaat eqqumiitsuliorneq pinngorartitsinerlu. Taamaammat pingaaruteqalertorujussuussaaq aamma qularinngilara taamaalilluni nunatsinni saqqummertoqassaaq nipilersortartumik immaqa killeqarfiup qaangerujussuarlugit apuuttumik ilisimaneqalertumik tassunga alloriartoqallattaaq kisianni takkutissaaq uanga qularinngilara. Sulilu aamma soorlu takornariaqarnikkut eqqumiitsuliorneq immaqa ilanngunneqarnerusinnaavoq ulluinnarnilu inuunitsinni aamma ilaaneruleruni pinngorartitsineq ilaanerulerpat aamma suli pikkorinnerulissaagut, suli pilersitsillaqqinnerulissaagut. Isumaqarpunga pitsaassutsikkut unammillersinnaareerpugut, pilersittakkagut nunarsuarmiunut allanut unammillersinnaakutsoorput, takutissallugit ila tullinnguupput nunarsuarmut aamma alloriassalluta taakku tungaatigut. Uanga una apeqqutigilaarlara soorlu massakkut inuiaqatigiinni killiffipput eqqarsaatigissagaanni. Aammalu ukiut kingulliit isiginnaartitseriaatsit nipilersukkut allallu eqqarsaatigalugit pisut soorunami sakkortuut, imminortarneri allallu imaattoq qiteritinneqartorujussuusartutut ittarput. Una suna massakkut inuiaqatigiinni killiffitsinni eqqumiitsuliortut eqqumaffigalugu inuiaqatigiinnut nukittorsaatitut tunniunnerusinnaavaat? Tassami taanna inuit tarrarsorfigisinnaagunikku soorlu assersuutigalugu Josefi tarrak. Inuusuttuaraagut apeqqusiisinnaasoq. Aamma uparuartuinnittoq kisianni aamma uatsinnut. Ila qanoq, soorlu eqiingasumik torrattumik imatut imminut nakkarsarnani kisianni tanngassimaarluni sassartoq, kinaassutsiminik ataqqinnittoq kisianni aamma allanut. Taanna sapiissuseq imaqarpoq. Taanna uanga soorlu tassunga ingerlaartuaartut. Taavalu Soorlu nukittorsaatitut. Nukittorsaatitut, imminut nalliginnata kisianni nukittorsaatitut. Tassa taanna ikaariarneq aamma pingaaruteqartupilussuuvoq. Leif, illit qanoq isumaqarpit tassunga apeqqummut? Nappaavunga. Aap, tassa imaattoq. Oqaatigerusullugu una ila nunanut allanut immitsinnut tunniarnerusinnaanerput kissaatigigutsigu. Taava aaqqissuusseqatigiissimanerput soorlu kattuffissuaqarpugut tassani eqqartortuartarparput qanoq iliorluta taanna ila avammut nunarsuatta sinnerani qanoq iliorluta appakaanniarsariniartugut. Kisianni taakkuinnaalluta uagut naammassisinnaannginnatsigu ima paasillugu naalakkersuinikkut aamma inuit maani nunallit qinigaasa naalakkersuinikkut suliaqartut aamma piumassuseqarfigisariaqaramik taava uagut eqqumiitsuliortut peqatigaluta isumasioqatigiissutigeriarlugu qanoq iliorluta taanna avammut nittarsaattoqarsinnaasoq, isumaqarpunga taanna siullertut aaqqissuuttariaqarpoq. Taavalu massakkut siuliani eqqaatsiagara inatsisitigut periarfissaqartitaaleriartornerput. Ila inatsisitaarpugut eqqumiitsuliorneq pillugu inatsiseqalerpugut, Inatsisartut inatsisaanni. Kisiannilu suli imaqanngitsumik, taamaattumik nalunaarutissap suliarinissaanut uagut kattuffissuatsinninngaanniit soorunami peqataanissarput naatsorsuutigilluinnarparput. Taavalu una oqaatigerusullugu avammut nittarsaatinnginnatsinni uagut eqqumiitsuliornikkut suliaqartuusugut taavalu naalakkersuinikkut suliaqartuusut sanileriilluta ingilluta periuserisinnaasatsinnik nassaarniaqqaartariaqassasugut. Tassa piareersaqqaalaartariaqarpugut, immaqa oqartoqartaraluarpoq piareeqqasoqarpoq, aap, ilumoortortaqarsinnaavoq, kisianni nunatta avammut kiinaatut tuniniarsinnaasaatut aaqqissuussissagutta naalakkersuinikkut pissutsit aamma saneqqussinnaanngilagut. Taamaattumik kajumissaarusunnarpoq piffissaq tulleq eqqarsaatigilluakkamik ila pilersaarusioqatigiissinnaagaluarutta naalakkersuisullu. Nalunngilara immaqa qinersigalerpugut, tassaasut suliassat arlaatigut kinguassagut, kisianni uagut eqqumiitsuliornikkut suliaqartuusugut ulluinnarni kattuffissuaqarnikkut ingerlatsisuusugut taanna angorusuttorujorujorujussuuarput nuannaarutigisaqalutigulu soorlu Nivikkut, Nivi Nielsenikkut ila nunarsuup sinnerani arlaatigut appakaakkiartortut Simon Lyngikkut allallu. Aamma ilaatigut taakkuinnaasariaqannginnamik avammut nittarsaassinnaasut aamma soorlu festivalinut peqataajartortartut assersuutiginnarlugu Alianaat Festivalimi nunatsinninngaanneersut aqaguagutsiaannannguaraasa aamma akianut ikaassapput peqataajartorlutik aamma naggueqatigut ilaatigut immaqa ikaartarfittut atulaarsinnaannguatsiaraluarpagut nunarsuup sinnerani appakaanniassagut, taamaattumik periusissat suusinnaanersut eqqarsaatigilluarlugit piareersalertariaqarpugut ullumikkuminngaanniit avammut nunarput nittarsaalissagutsigu. Kimmernillu ilassuseqarputit. Taamatut avammut sassarniarutta massakkut namminersorpunga tamakkiisumik suliaqarpunga eqqumiitsuliornermik. Taamaammat isertitassakka uanga nammineq akisussaaffigaakka. Una eqqumiitsuliortutut inuuneq tamatigoortumik maani nunatsinni saniatiguuttut suliffittut isigineqarnera taanna. Tamatigut uagut skatsertariaqarnerput 42 procentimik imaanngilaq namminersortuararsuaq, taamaammat taanna oqaatigisaa Laaffip tapersersorneqarnissarput naalakkersuisunik taamatut avammut sassarniarutta taava aamma nunatsinninngaanniit uagut tapersersorneqartariaqarpugut tamaatigillugu. Kikkuuppat inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisut, kikkuuppat inuiaqatigiinni oqallitsitsisut, kikkuuppat inuiaqatigiinni ataatsimoortitsisartut. Tassa kulturinermi suliallit taanna nukittuffigivaa annertuumik. Ilissi massakkut killiffik una isigiutsigu maannamut 2017-imi namminersulernissarput, namminersulivinnissarpullu tungaanut ingerlaarnitsinni. Qanoq isumaqarpisi sukkut pitsaanerusumik alloriaqqissagutta iliussaagut? Kaali siullermillu. Apeqqut annertuvoq, immaqa sivisoorujussuarmik eqqartorneqarsinnaavoq eqqumiitsulioriaatsit, pilersitseriaatsit assigiinngitsutigut. Isumaqarpunga soorlu qanga, qanoq inuusullutit, qanoq nunarput namminersuleriartornerani sumikkut sunniuteqangaatsiarnikuusoq, isumaqarpunga aamma eqqumiitsuliortut tassunga ikiuussinnaasut ullumikkut sulimi eqqartugassaqarpugut annertuunik. Qanoruna ililluta namminiilivinniartugut, taassuma tungaanut suuppat inuiattut aaqqissuussassagut allatut, immaqa aamma suleqatigeeriaasissagut nutaat, eqqumiitsuliorneq tassunga isumaqarpunga sammingaatsiarsinnaavoq aamma. Ila qanoq ililluta assigiimmik qimulissaagut, naak assigiinngitsunik isumaqaraluarluta. Pingaarpoq tassuuna kulturi immaqa atorlugu suna inuttut uagutsinnut piumasaqaataanersoq, ataasiakkaatut, eqimattatut, nunatut tamatut sammissallugu eqqumiitsuliornermi pissanganassaaq. Kisianni una aamma ila aamma qulakkeerniagassarput unaavoq inuusuttut ineriartornissaminnik taassuma tungaatigut periarfissaqartuaannassasoq, tassani kommunit pingaartorujussuupput periarfissanik aamma aqqutissiuisarnissaat, nipilersorneruppat, eqqumiitsuliorneruppat isiginnaartitsineruppat. Tassa periarfissanik ammaassineq. Ilassuseqarpit? Ja, tassa taamatut oqarnera torrageqqaara. Taavalu soorlu una namminersulernissatsinnut ila. Naamik. Politikkikkut inorsartarput ilaatigut inuit immaqa qinersiniarlutik, taava sunaana pingaarpoq, kisianni tassa taanna eqqumiitsuliornikkut inuppassuit katersortarpagut isiginnaartitsinikkut. Tassanilu inuit isummersorsinnaalertarput. Taava tassuunartaatigut atorluarsinnaavarput inornarunnaartarami ila. Aap, aatsaaginnaq una uasnaalikkut oqaluttunga, oqartoortunga. Nipituumik eqqarsarput. Aap, tassa TV-miinnikuuvoq qangalili nalorsalaarlunga. Nalulaalersimik. Nå, ima unaana samminerani apeqqutigilaarusullugu. Soorlu niuernikkut nunarsuarmi atorluarnerusinnaanissaa kulturitta eqqarsaatigigaanni. Taava qanittukkut Future Greenlandimi ataatsimeersuartitsinermi tassani, tassunga atatillugu oqaatigineqarpoq taamatut soorlu Minik Rosingip una oqaasia. Nunarput avammut nittarsaatissuaq kultureq nuannersumik. Ila, soorlu arlaat taama oqaatigivaa Islandimiut kultureqartik nittarsaakkaangamikku nukittoqutitik, nuannersortatik saqqumitinniartarpaat sanngiiffitik pivallaarnagit. Soorlu avammut imaattoq taamaalillutik imminnut kivikkiartuaartarput. Taavalu aamma una soorlu aaqqissuussinerit angisuut qanoq inuiaqatigiinni inuiattut iluaqutaatigisut aamma oqaatigineqarluni soorlu Arctic Winter Gamesitut ittut. Kulturit aaqqissuussinerit angisuut. Taakku aqqutissaannginnerpat avammut appakakkiartornissat. Ja, tassa ima isumaqatigilluinnarpara aamma pitsaasortagut, qanoq oqassaagut, kakkaffigut saqqumilaartissavagut. Kisianni inuiattut aamma pingaarluinnarpoq oqallissutigisussallutigu ilutsinni. suna sanngiiffiginerippa. Ila ajornartorsiuteqarpugut inuiaqatigiinni suli aaqqivinngisatsinnik. Kinguaassiuutitigut atornerluineq annertuallaarujussuarpoq nunatsinni assersuutigalugu. Imminortarneq suli qaffasippallaarujussuarpoq. Inuuniarnikkut ajornartorsiutit assigiinngitsutillu suli qaffasippallaarpoq. Taakku eqqartugassaraagut aamma. Tassa soorunami. Soorunami ila kisianni ilumut, mittarnitsinni taannaana apeqqutigiga. Tassami isumaqatiginartorujussuuvoq, aamma oqaluttuanik pitsaasunik, iluatsittunik, aamma taamaattunik sanasarnissaq pingaartorujussuuvoq. Qujanaq. Tassa ulloq taanna inuit tamaasa Kalaallit Nunaanniittut aamma Danmarkimiittut soorunami. Kalaallit ullorsiorluarnissaannik kissaappakka taavalu ilaquttakka, meeqqakka, qanigisakka, attavigisakkalu qitittut assigiinngitsunik ilagisartakkakka tamaasa. Ilaquttakka aamma tamaasa pilluaqquakka. Tassa nunaqqatikka inuiattut ullorsiorneranni pilluaqquakka. Ajagit Nanortalimmiit ilaquttakkalu. Tamaasa inuiattut ullorsiorneranni pilluaqquakka. Sineriammi tamarmik ilaquttakka nalunngisakka, qanigisakka, kammalaali ikinnguli tamaasa inuuttuaqquakka mikinerunngitsumik, Tunumiut tamaasa nunaqarfiit ilannguttugut nunaqqatikka tamaasa inuuttuaqquakka ilaquttakka tamaasa. Ja, pittuaritsi tamaqqitsaat inuiattortisarnermi. Ilaquttakka nalunngisakka, tassami inuulluaqqorusuppakka. Kalaaleqatikka tamaasa oqarneranni. Tassa ikinngutit, taavalu ilaquttat tamaasa sineriammiittut ullorsiorluarnissaannik kissaappakka. Pilluaqquserusuppit ikinnguterneq imaluunniit sinerissami ilaquttarneq? Aa, ilaana suu inuiaat kalaallit pilluaqqorusuppakka ullorsiorluarisilu. Pilluaqqorusuppakka, pilluaqqorusussavakka, iliuuserimasarpassuakka ukiut arlaleriarsuit ingerlaneranni. Aamma sinerissami illoqarfinni ajortarnikuusanni tamakku kammalaaterpassuakka ilaquttakkalu aammalu kinguaavi tamaasa ullorsiorluarnissaannik kissaappakka nuannisarluaqqullugillu. Aamma ajunnginnissaannik kissaallugit. Soorunami Kalaallit Nunaanni nunaqqatigut tamatta. Ullumikkut ullormut tassa pilluarniarta, inuiattut ulloqaratta, aamma ullorsiornerput taanna pingaartillugu neriuppunga siunissami atorluartassagipput. Iisarisimasarpassuaqarpunga sinerissami, aamma nuannaarluta ulloq atissagaanni neriuutigilluinnaqqissaarpara. Tasiilamiittut ilaquttakka tamarmik inuiattut ullorsiornitsinni pilluaqqorusuppakka, taavalu aamma soorunami maani Nuummi najugallit Kalaallit Nunaata sinerianiittullu. Tamarmik inuiattut ullorsiorneranni pilluaqqorusullugu. Nipeqarpoq suli. Nunaqqatigut tamarmik ullorsiornissaallu pilluaqqullugit. Aap, tassa pilluaqqusisut aamma taamaalilluta akunniliutilaarpagut. Ja. Nuummiut. Isersimasugut erfigeqqilaassavagut. Una nunarsuarmioqatitsinni kulturikkut suleqateqarnissaq avammut appakaanniarnitsinni qanoruna pingaartigisoq kimmernaq? Pingaaruteqartupilussuuvoq taanna aatsaannguaq eqqaavarsi avammut kusanartumik sassarnissaq nunani allaniikkaangatta. Tassa taanna, ila, uanga imatut taarusunneruara tulluusimaartutut saqqummernissaq. Kusanartoq imaattariaqanngilaq, qungujullugu sunngitsuusaarlunga kusanarnerpoq. Kisianni tulluusimaartutut inuttut kalaallisut tassa nallinnanngilagut. Tulluusimaarluta sassarnissarput, aamma apeqqusiisinnaanissarput tassani inissaqassooq. Kaali eqqaavaa ila ajornartorsiuterpassuaqarpunga. Kisianni taanna tulluusimaarluni taavalu aamma nutaaliortutut imaanngitsoq. Nå, nunamut allammukaruma taava uaajiissuunga immaqaluunniit qilaatersussuunga. Aamma malinnaavugut nutaaliortorpassuaqarpoq, naleqqussartariaqarpugut. Taava taanna tamaasa inissaqarnissaat. Imaannginnami uagut tamakkua qanga inuit kalaallit taakkuinnaasugut ila. Leif aamma illit nappaassutit takusinnaanngikkaluarlutit malugaakka, illit qanoq taanna oqaaseqarfigisinnaaviuk? Aap. Suu, tassa taamaappoq. Unaana siuliani eqqartorneqartuni ila nunatta avammut Nittarsaaniarneranut inuit eqqumiitsuliornikkut suliaqartut atukkagut soorlu namminneerlutik silarsuarmut anillaattut Nivikkut taatsiarpakka. Kisianni una eqqarsaatigiga aamma eqqaamasariaqaratsigu pissutsit piviusut puiussanngilluinnarlugillu maani eqqumiitsuliornikkut suliaqartortat killiffiat avammut nittarsaaniarnitsinni. Suut tamarmik torrattuaannannginnamik eqqarsaatigalugu oqaatigerusullunga aamma inissaqartittariaqaripput, inissaqartittariaqarigut massakkut Nivikkutullu Simon Lyngekutullu taama qaffasitsigisumik inissisimanngitsut aamma peqataatinneqarnissaat, amatøreertaqarpugut taama oqaatigilluaannarani aamma immaqa amerlanerpaajupput, eqqumiitsuliornikkut ilaatigut suliaqartut aallutaqartullu immaqa inuutissarsiutiginnagu ingerlatsisut. Kisiannili pikkorissut avammut nittarsaassinnaaниtsinnut ajukkunnanngilluinnartut. Aamma taakkua eqqaamaneqalaarnissaat uani ilanngullugu eqqaalaarusukkiga. Taavalu eqqumiitsuliornerup assigiinngitsutigut nittarsaassinnaanissaanut siuliani oqaatigereerigara, naalakkersuinukkut pissutsit assigiinngitsut, imaluunniit naalakkersuissutigoortumik uagullu pinngitsooratta peqataatilluta taanna naqissuserusullugu suliarineqartariaqartoq naammassiniarneqartariaqartorlu. Misilittaanissarlu massakkuminngaanniit ingerlattariaqaripput, atit angisoorsuit kisiisa aamma eqqarsaatiginngikkaluarlugit. Qujanarsuaq, naggaterpiaatigut Kaali, una massakkut pilersoq tassalu piorsarsimassutsikkut nersornaasiisarneq. Qanoq pingaartigiva? Naatsunnguamik. Una aamma naatsumik oqaatigiuminaappoq kisianni ilumut pingaartorujussuuvoq suna inuiattut nersualaassanerlugu imaattoq, ersitsissanerlugu ila ersaritsissanerlugu, pingaartinnerippoq taanna, isumaqarpunga takkutitsinerusoq ila kulturitsinni assigiinngitsutigut pingaartitaqarpugut. Qularinngilara aamma assigiinngitsunik immaqa nersornaasiisoqassaaq assigiinngitsunik suliaqartunik. Kisianni inuiattut suut pingaartinnerlugit ersaritsitsinertut uanga isigisarpara. Taavalu aamma inuit immikkuullarissumik iliortut nersornissaat aamma pisariaqarpoq qiimmassarlugit, suli kajuminnerulersinniarlugit sulilluarnissamut. Ajunngilluinnarpoq. Qujanarsuaq maani periarfissaqarasi siullermik Kim Mernaq Kielsen isiginnaartitsisarsi qujanarsuaq. Kaali Olsen aammalu taalliortuulluni erinniartut sorpassuarnut suliaqartoq kiisalu Leif Emanuelsen Kujataaninngaanniit peqataasinnaanani qujanarujorujorujussuaq. Maannakkullu erinarsortunut saassaagut, tassa nipilersortunnguagut Glenn Møller aamma Malu appissapput, takanna. Akunneri ilinni pigisakka pisuussutitut pigilerlugit isivit saanni qinnutigisakka tunissutisiarilerlugit. Asavagittuanni neriunneq ikummarissititat pivara isaffik pilluammut aqqutaasoq pigalutit iserfigivara. Pisuussutit uanni soqutaappat ilinniummat pigilerpara ilinnilumi uummat pilluarpat akisuaanera pigivara. Asavagittuanni neriunneq Kummariissititan pivara isaffik pilluammut aqqutaasoq. Pigalutit iserfigivara. Tunissutissiarput piginarput inuunerup seqernuta nuna nuissatassitut seqinermut sapissavaat qaminneq aqqutaa. Isaffik pilluammut aqqutaasoq kisittaaqqutissaralugu matussavarput taavalu inuuneq kisitta pigisassaralugu. Aap, Malumut Glenimullu qujanarujussuaq. Tassa aamma massakkut inersuaqqamut luunngilaataani takusassiannguamik takutitseqqaalaarsinnaavugut. Tassa nersornaasiisoqartussaavoq, taannalu toqqaannartumik aallakaatittussaagatsigu. Taanna pitinnagu immiuteriikkamik takusaqalaassaagut, kalaallit pillugu. Illit qanoq isumaqarpit, kalaaleq kinaava? Kalaaleq tassa nunatsinni maani nunaqavissoq. Tassa uagut kalaallit maani nunaqavissuusugut. Nalunngilarput qiviaannarlugu kina kalaaliusoq isikkuminik. Kisianni aamma ima akulerussimatigilerpoq ilaatigut qallunaajusorisagulluunniit allaat. Kalaallit Nunaanni meeraaneq kalaallisut oqaluttut, kalaallisut qallunaatut immaqa pisataqaraluarlutik kisianni kalaaliusorujuit tassami kalaallit taamanna oqarluaannarluni. Tassa aamma taakkuupput Kalaallit Nunaanni uagutsitulli aamma inuullutik imminnut misigisimanertik kalaaliullutik. Soorlu uanga kalaaliuvunga. Taava kisianni oqaatsikka puigoraluarlugit qallunaatuinnaq oqalulersimaguma tunngaviga suli kalaaliuvoq tassa. Taamatut isumaqarpunga. Puigoraluarukku illit oqaatsikka tassa kalaaliuvunga suli. Tassanngaanniit pinngortuuvunga. Kalaaleq ilisarnartuaannarpoq sumiikkaluaraangami immaqa qallunaat nunaanniikkaluaraangamiluunniit, illarpalaartoq nuannersoq, nunaqavissoq, tassami. Kalaaleq-una ilisarnartuaannartoq sumi arlaannik nunarsuarmi kalaaleqatiminnik naapitsigaangami ilisarnartuaannartarpoq, illartoq nuannartoq. Tamatta kalaaliugaluarput kisianni makkua soorlu oqaatsiminnik immaqa puigorsimasut immaqa taakkua allaanerusarput nunasisimagaluarlutik. Taakkutitaa qanoq eqqarsaatigisariaqarnerpoq. Uanga isumanni qangatupajaanerusoq inooriaaseq malillugu inoqamminut sumiginnaarinngitsoq imatut makkua oqaatsit pisariaqartittorsuunagit allamiut oqaasii tassami. Akulerusimaniaruni akulerusimassaaq. Inoqatiminnut atanerusoq imatut sanioqqutiinnarnagit ikajuiumasuuvoq. Kalaallit takusinnaajuaannarpugut kikkuusut kalaaliusut. Immaqa qallunaatut oqaluttuusinnaapput pisuussutiginngisaminnik. Kalaaliusut takuneqarsinnaapput. Nammineq pisuussutiginngisaminnik aamma allatut oqaaseqarsinnaapput. Kalaaliussutsimut suna ilisarnaataalluartutut illit isigisarpiuk? Uanga ilisarnaatigisarpara ilassiortuugatta ila kikkunnulluunniit kiinnertaratta ajunngitsumik akeqqersoratta inooqatigiikkatta. Immaqa ilisarnaatitsinniinnersaagunarpoq, inussiarnertuunerput kinaluunniit tikikkaluarpoq, qanoq ikkaluarpat tikilluaqqusutulluuvoq ittarpugut. Tassa kalaaliuneq, tassa kalaaliussuseq. Aamma taamani misigisarpugut. Kalaaliuneq qanoq pingaartiginersoq illit isumaliutigisarpiuk? Tassami soorunami kalaaliulluni pingaartuuvoq. Nuannaraqaara kalaaliunera. Pingaartittorujussuusarpara. Kalaallit nerisassaataanik nerineq taanna. Tassami uannut pingaarutilerujussuuvoq tamakkuninnga nerisaqarluarneq. Kalaaliussutut tassuuna ersertarunarpoq, makku allamiut takusarnikuuakka ilaanni maajusullutik isigilaartut, uffa nerisaralutigit. Soorlu tiperrasaat orsut tamakku takugaangamikkit quvartoripput soorlu maajugilaartaraat malugisarnikuuakka. Aa, taakku taava qanoq akitariaqarnerpoq. Tassami. Kalaaliuvugut tamatta qanoq akissalluguluunniit naluara naamik.